pero tamén de rabia, porque o Celta podía axudar e non o fixo. O presidente Isidro Silveira era así de duro contra os celestes despois do partido. Lo del Celta es la banda del tío Militón. Lo siento por su presidente, que se está preocupando y el hombre parece que intenta hacer un gran equipo, pero debía segar muchas cabezas. Por lo menos lo haría yo, ¿no? Bueno, ahora estoy rajando mucho el Celta porque en este momento me hizo daño, ¿no? Pero yo pienso que los futbolistas del Celta tendrán que verse al espejo. Esta noche cuando lleguen a casa se ven en el espejo y verán algo que no les gusta. Así se celebraba nas bancadas da Malata o gol do Celta ao Alavés e dese primeiro paso a euforia cando marcou Rubén García. O Racing estivo salvado durante media hora, cumpriu co único que estaba da súa man, derrotar ao Castellón, pero a permanencia esvaeceuse coas noticias que chegaban de fóra. Sen esperanza xa en Balaídos, nos últimos segundos todos pendentes de Anoeta, un gol da Real aspirante a primeira tamén valía, pero tampouco chegou. Quedas moi tocado porque ves que se che escapou aí a última hora e bueno, sintes moita impotencia, non? Todos estes resultados extraños que se deron en todas estas xornadas. No podemos culpar ni al Celta ni a Las Palmas ni a nadie porque la culpa es nuestra. Hay que asumir el error y bueno, muchas veces el fútbol te da estas cosas, pero hay revancha. Para todos esos equipos hay revancha. 50 puntos non foron dabondo, a rabia e a tristeza despediron a Malata. Yo creo que tuvimos un grupo impresionante y es jodido, pero bueno. La verdad que de agradecer haber compartido 6 meses con esta gente porque es unos fenómenos todo.